Jotono kurumbai kha Barat ha koto yong mani sal no dogoi pas deni jo to lukurong no khaka ham te kulumaya paru Haidi sung o salo Barat ha koto yong nani bagoi je freedom fighter no jeng moi to khaile nei boroni wan somung boroni nahor mung Barat ha koto no borok bahike khaine ni musu Poni andage mung wan somung ro no jeng moi to khaile nei Tei thansa ni bising tei bahike soba khaiye to phano phiyokma O laibuma rok bo sung o salo moi to khailaiwi sini ti prasad to phano bo sung thansa ni bising tei bahike bwskango agowi ma yok sawi ma bono sung wan soklaine jotono hambai khulumbai kha